Hingke bayap song bahai tongmai norok khai jotono kaham no tongmai na hanai hingke haina hai tini norok ni bagai video swnam tu soka abo hingke sumoi bai henarai swnamjak o music abo no ang tini norok no full explain sai khnare nai o music hingkai ta thangdi do gati lamsia hanai o song no chini Tripura hasteni sumoi tam kurung sar Kripa shindu jamatia bini khukdino tini sumoi bai ta thangdi do song no tini sumoi bai henaroi swnamoi tini o song no release khainani nai tongo ge bela keno sumoi tam kurung chini sar Kripa shindu jamatia bini khukdino tini o sumoi bai henaroi swnamjak sumoi ni song tini release nani bukhak thang tongo gai kha khayo bela keno khna tongna hene o sumoi ni khorang music kha khayo bayap song norok bo o song no norok khna tong jaga no hnai norok naine ni tapukdi tei khna ni tapukdi norok o sumoi bai subjak namjak ta thangni do gati lamsia kokborok no kokborok song no sumoi bai swnamjak khna totok sumoi bai henaroi subjak ta thangni do gati lamsia norok naine ni tapukdi tei khna ni tapukdi asukai khna toknai haise hingkai ang o video ni link ang description e rinai norok thangai naide tai o channel norok support khaijago to hakan norok subscribe khaide o channel hingke chini by Elizabeth Kalai ni YouTube channel o channel no o video upload khaijak thakai o channel no relation gano hnai tini ni bagai asongnai tai video no pai asaknai to bagai belbelda hambai apni Jora Bai Kwrwngjak YouTube channel norok logiri tongbe tau gani channel norok subscribe khaijago hakan norok subscribe khaide video no sajak like khaide tai comment khane ta pugde